Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсем ӗҫе кӳлӗнчӗҫ. Паянтан суйлав кампанийӗ пуҫланчӗ. Пӗрремӗш кандидат, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Республикин кунӗнче суйлав комиссине документсем пачӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев нумаях пулмасть вӑл е ку партирен мар, хӑй тӗллӗн суйлава хутшӑнасси пирки пӗлтернӗччӗ. Республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ кун Олег Алексеевич кирлӗ хутсене тӗп суйлав комиссине ҫитерчӗ. Паспорт, аслӑ пӗлӳ илнине кӑтартакан диплом, регион ертӳҫин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫланине ҫирӗплетекен хушу тата ытти те. Комисси пайташӗсем ыйтнине регион ертӳҫи пурне те тивӗҫтерсе пычӗ. Олег Николаев суйлав уҫӑ та тӗрӗс пулмаллине палӑртать. Пур кандидатӑн та хӑйсем пирки каласа кӑтартма пултармалла. Ҫавна май кашни районпа хулара та халӑхпа тӗл пулмалли ятарлӑ лапамсем ӗҫлӗҫ. Кашни районта ҫак кандидатсем паянхи кун депутатсем, паянхи кун депутатсем пулса тӑнӑ ҫынсемпе курса, калаҫса хӑйсен программине каласа пама пултарӗҫ. Ҫак тӗлпулусенче, паллах, вӗсем ӗнтӗ хӑйсене валли вот алӑ пусса ҫирӗплетме ҫак муниципальный фильтр валли кирлӗ чухлӗ депутат пуҫтарма пултарӗҫ. Ман шутпа, ку питӗ питӗ кирлӗ пӗрремӗш утӑм. Унсӑр пуҫне малалла, ман шутпа, пӗтӗм кандидат хӑйсен шухӑшне палӑртсассӑн пирӗн пурин те пӗрле пухӑнса калаҫмалла пек туйӑнать. Ҫак ӗҫе вара республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ йӗркелесе пырӗ. Паллах, ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмест суйлав кампанийӗ. Темиҫе тапхӑрпа иртӗ вӑл. Сасӑсем пухмалла, телерадиоэфирта тӗллевсене палӑртмалла тата ытти те. Паллах, дебатсенче те, ман шутпа, пӗтӗм кандидатсен хутшӑнмалла. Эп хам енчен те ҫак дебатсенче хутшӑнма палӑртап хальлӗхе. Паллах, эп хам ӗнтӗ патшалӑх должноҫӗнче ӗҫлени пирки ӗҫсем те нумай пулма пултараҫ. Анчах та паянхи кун, паянхи шухӑшсемпе ҫав дебатсенче хутшӑнса хамӑн шухӑшсене пӗтӗм халӑха валли каласа парасшӑн ӗнтӗ, ытти кандидатсемпе ҫынсем танлаштарса хӑйсен суйлавне, хӑйсен суйлав шухӑшне йышӑнма пултарччӑр тесе. Олег Алексеевичшӑн ҫакӑ пӗрремӗш суйлав мар. Апла пулин те вӑл пӑлханнине пытармарӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫын пуласлӑх пирки шухӑшлать пулсан вӑй-хӑватне, шухӑшне пӗр ҫӗре пухса кирек епле ӗҫе те хӑвӑртрах та лайӑхрах тума пултарнине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Николай Скворцов.